Welcome back to S&S Kisana apho sithetha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana naqala. If you're new to the channel, please do not forget to like, share, and subscribe. So, guys, I just watched in Engineer Your Life with Olungelo hosting Usponono. Guys, I don't know. The situation Gasponono makes me so emotional. I'm not sure because I relate to her story. Firstly, she confirmed that she was never forced ukuba azoba housewife ngelaa xesha aze eJoburg around 2012 to 2014 around there. She came to Joburg because ubezofunda 2012 I think, and then wamuva in tatomntanakhe after benomntwana so wafunda apha uthe ekwi-first year yakhe wenza i-IT electrical engineering esenza i-electrical engineering wamuva in no-baby daddy wakhe because wamitha and then after mithile wamuva in no-baby daddy wakhe wathatha i-break about a year and then after that wabuyela uSiponono esikolweni wagqiba i-course yakhe ii-ends zakhe ze-electrical and then after that waphangela kwi-retail khangatsho uba kweyiphi i-retail store waphangela kwi-retail and then kwafuneka ayokwenza ii-practicals zakhe wayozenza ii-practicals zakhe but yena azange wafumana umsebenzi wale nto ayifundeleyo zange waphangela but ke wabe ehlala no-baby daddy wakhe ubaby daddy yakhe wathenga indlu and ubaby daddy went which is uThemba lo simaziyo phaa ku-Married at First Sight wathenga indlu uThemba bayohlala ke ngoku together kulaa ndlu as a okay and then uThemba wayolobola kokwabo wabhala ileta inika usista kaSiponono wahamba oomalume bakaThemba bayolobola kwenziwa iceremony that means umtshato wagqitywa babuyela ke ngoku uSiponono emzini wakhe nomyeni wakhe onguThemba bahlala khangatsho umyeni wakhe ndimotshoyo bahamba babuyela endlini yakhe bahlala as husband and wife mos kuthiwa ilotyolwa ayigqitywa so zange agqibe ke as per what into ebeyiceliwe so uthi uSiponono yena zange waba nangxaki noThemba uba uThemba uyatshitha uThemba akalali phandle uThemba akasapoti akazuxoka ngoThemba athethe kakubi and I like the fact that uSiponono umrespekthile uThemba even though uThemba emenze kakubi fine and then uthi uSiponono futhi ngelaa xesha uThemba angenela uMarried at First Sight around February ngelaa xesha yena afind out only kwi-laptop kaThemba not uba uThemba has called uSiponono and say mntu wam ndicinga ukwenza into ethile into ethile into ethile how do you feel about it then bavumelane uSiponono had no choice because uThemba already was already shortlisted kwi-show so and waqhubekeka uThemba ngoya kwi-show and kwi-1 week of shooting uSiponono uthi wathumelela i-production eyixelela uba guys lo mntu utshatile unefemeli ndihlala naye everyday you understand but i-production zange imoya uSiponono ngelaa xesha because ibifuna imuvi ekugqibeleni kutsho mna akutsho uSiponono ibifuna imuvi ibifuna ii-views you understand but ke waqhubekeka uThemba ngelaa xesha agqiba ushuta andithi masibukela thina late le nto kwashuta kwagqitywa watshata noNelisa kwenzeka yonke laa nto ibisenzeka bathi kwi-production bazamnika ixesha because she's been now persisting kubani uba guys ndithe kwenzeka u-A no-B no-C why ningandihoyi you understand so finally bathi bazamnika ixesha so esi xesha bamnike lona lelo uba bamveze ethivini uba this is yabona ivela as idrama nango akukhathalelwa ii-life zabantu akukhathalelwa i-well-being yabantu funeka ivezwe ethivini into very sensitive like this because I feel uba they should have dealt with this like differently they should have just called them aside and sit with them and kusotwe le nto so uSiponono uthi uThemba xa embuza ngale nto wathi uThemba yena uzibonile after i-counselling abazihambileyo phayana wazibona uba uSiponono is not a person for yena that is baby mama wakhe and she's fine with it ibibubuxoka kathi khona athethe ngayo abafine yiyo wenze ubundlongondlongo wamlahla phandle wafuna umlahla phandle but I like the fact that uNelisa has chose not uNelisa sorry this lady uSiponono has chose herself uba okay andizohlala kwindawo endingafunwa kuyo
wahamba uSiponono uyoziqalela impilo. You understand? So uThemba, he lied about that. He lied to uNelisa about that. They lied to us because bafone iqhubekeka i-episode, right? So at this point in time, guys, I want to believe, I like the fact that Ulungelo has prop equation yobanba. Do you think Uthemba went there genuinely as Uthemba on intentions of unba popular? Ha, but wafola in love. So that could be the reason Kathemba, which is valid, guys, which is valid. But into ebuhlungu ukuthi Uthemba, you go to a reality show for fame. You don't even think for lo muntu uyaphayana nge-pure intentions to get a husband. When you are going there because you want to be famous, you want your business ibhume, you want to be booked and busy on i-expense yomunye umuntu. Masimyeke uSiponono, lo muntu ubuzawudibana, let's say it's not even uNelisa at this point in time. You meet someone wena umuntu uthrowa ii-feelings zakhe kuwe kanti wena uyazazi uba hayi mna ndifuna i-popularity. Sifike nini apho abantu aba-heartless? For popularity, you go to a reality show like that? Why don't you go to Big Brother Mzansi? Why don't you go to the other Iceland or what? Kwezinye ii-show ezikualawayo that are not going to be binding. Like awunaxesha lee-feelings abanye abantu. Now uyakhetha xa ufika phaa. Uyakhetha. Uyabona uThixo unjalo ke sana lam. Uyakhetha phaa. Ushiye ifemeli yakho ngapho uyixokisele. Mna andifuna like guys, andifuna uthetha kakhulu. Sendithethe kakhulu gqithi. I am happy for uba uSiponono realize ukuthi ndenziwa imumu apha and ndiyamuva. And Siponono, here we are, we're all divorcees. There are a lot of divorces out here. You're gonna do it. You're gonna make it happen, and God is just gonna be by your side. uThixo favors abantwana. uThixo uyabafavorisha abantwana. uThixo uyaprovide. God will provide you, Siponono. And as for uNelisa, I can see she posted a video the way that umyeni wami was doing this, umyeni wami was doing that, ngomnye my husband this and that. For uNelisa, I just want you mntasekhaya to be on the lookout because andimthembi uThemba. It's fine ungamthemba wena mntasi, ungamthemba, but andimthembi uThemba. uThemba xa ifamily yakhe ithe kuSiponono bani there was a lady that came into her socials wamxelela ubana uyayazi yena le ndoda ibikwi-relationship okanye ikwi-relationship nelinye ilady. So for uba uNeli esiza kulaa video yakhe ahappy kuyo athi le ndoda yindoda yezigate, sisi asiyazi, but into esiyivayo alleged yindoda efihlayo xa inesiketi esitsha. You must be on the lookout for that as well. Hi Sanabanda, so let's meet on the comment section. Yeah, semhlabeni apha. Let's meet in the comment section mandase sive ba zithini views zenu ke sithethe about le nto lena, and we just need to be kind. Please guys, be kind in whatever that you are going to comment, whether it goes to uNelisa okanye it goes to uSiponono. Let's just be kind, guys, because these people are going through